Chokihola Police Station keparlo Chokihola ahavar Rongbong Terang arong amekar Babu Teron ahem Therepo chiklo niphai 18 aningve porphai 8 apor current kave ahut milur mate candle kachethor pen chair, table, arna lapen peri along me kekaplok amat hem me chopidet. Birta kelongdun ateng pen tongsekot pen Chokihola Police Station OC kimi lapen arisangho lapen hapu Nilip Press Club atum chelangdunsi hem me kecho ahemtun along an palidamlo. Nilip constituency keparlo Chokihola ahavar Nahorsola Rongbong Terang arong amekar Babu Teron ahem ajo hem ahemphu atum abang kave ahut kangting ahut current kave pen hem osomar atum candle chekaisi penang an aphi osomar atum kephang ok ahut hong kangsam kedodam aphi a candle jutkok ajok plastic a chair lapen table lapen choi peri along candle ame kaplok amat aphi hem arlo kedo-an ason an me chodetlo. Labangso along osomar atum school a-uniform keng-op kachi-umape lo kecharli kitap arna hem aphelang anta me chopilaplo. Tongsekot pen osomar atum kachiru kehangjo arjudun longsi rong asor atum me kepamepdunji aphan cherapdunsi minute 30 sose aphi me meplo. Me mepdet aphisi hem ahemphu atum birta chelongsi hem chevanglo. Bonta isi manghumeme abirta eson lake hem arlo kadokave anke me cholap aphi ta sining atovar pu Arnam aphan kero karcho alun akitap Bible atomo lapen kardom ajangthu lason thom ke me chochedet pusi ahem ahemtun lapen rong asor atum pherangke atum aphan lapen Chokihola Police Station atum aphan nangpachinidun. Kesung kepho atum aphan ning pathetekanglo. Lapen prapjin pen kesung thektiklo lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Doctor Numal Momin, Nilip MAC Pabitra Rongpi atum aphan lapen District Disaster Management Authority Karbi Anglong atum aphan kerap chohangpon. Neli rong ke rong dak Rongbong Terang arong. Itu bi apor baji 8 apor. Nelitum tame girja dam-et pu osomar atum abang hem current kave pen ajok candle thorlo, koson pen na candle atum chelang nam teni da amat candle jutkok amat suki along me cholo, angton si arna along raplo amat, angton si arna sarna palong angton si me chuetlo. Lason apor ahut nelitum bang atumsi nelitum adung arai atumsi nang me kepan dari aphan lang pen neli charsi lo si la pame pame lo nelitum nangli ke ame nep lo bang tame la an me cho-et tame la nelitum kar kero karcho iya kitap sining atovar ke me cholo tame cho prui prui me la lahenlo. Tame an bang pu pangson paklai ma. La bang ke cho prui prui me jo la an bang cholaplo osomar ape ri pen chenglo uniform angton si lap. Along arna. Anung nat paklai ma. Along arna anta cholaplo la bang ke. Cho prui prui me jo sining atovar bang ke. Arlo ke thangthe ke de. Arlo ke thangthe jo me san ma. Itum aphan la kerap nangli pitha ladak kesung. Osomar akitap achoi avepin. Keng-op avepin. Jinso meme lo, latum aphan kechiru loklo, lasi nanglitum nangrap-ik tha. Tuli na choningri lo. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.